Kabarnya nih, yang diundang ame Nyi Banda, temennya yang jauh, yang kaya, yang tinggal di kampung lain. Tetangganya di sini kagak ada yang diundang kecuali kita. Iyalah, kan aye Ki Demang. Ya lumayan lah, bini Nyi Demang juga diundang. Anak Ki Demang juga diundang. Aduh, kamu lucu banget sih, Mei. Iya, anak siapa sih nih? Nah, kita lah. Nanya lagi. Ini perhiasan segini banyak mau lu pakai semua? Ya iyalah, sekarang waktunya semua orang lihat. Be, ayo dikeroyokin, Be. Dikeroyok? Sama anaknya Mat Melar, si Dava sama si Rama. Ah, bohong, Be. Lebay itu orang si Pudin yang ngajak berantem. Lah, empok ayo digebukin, malah diem. Emang ada tuh digebukin? Mana ada tuh tanda-tanda muka bengap sama luka? Ayo luka dalam, sakit hati, you know. Punya saudara kayak lo pada, kagak kompak. Oh. Ngapain kompak sama lo? Ngapain? Gini ya ngomong sama lo tuh kayak banyak aja masalah lu yang nyari masalah. No, adek lu aja ngerti. Udah, pada aku deh. Be. Si Umi sama Sinta demen tuh, Be, sama mereka. Bang Pudin mulutnya ya kalau ngomong. Mulut-mulut yang kayak begini nih yang bikin rakyat berantem. Provokator. Tau nggak sih, kalau sih. Kenapa jadi pelo begitu, kok? Sabar, jangan berantem. Oh, adek lu aja ngerti. Mari berpelukan. Oke. Siapa juga yang mau pelukan sama lo? Harusnya lu aja yang jadi anak pertama ya. Bijaksana banget. Sekarang benda pusaka dari guru babe Mat Sohor. Tapi lu pada harus jaga nih benda. Jangan sampai jatuh ke tangan siapapun. Karena nih benda yang udah ngebuat ramuan, obat dan bumbu masakan babe jadi lebih enak. Dan dengan benda pusaka ini, kita bisa nolong banyak orang. Maaf, Be, jadi dibuka nggak? Kalau nggak jadi, ayo mau nyuci dulu nih di belakang. Buka tutup, kayak jalur puncak. Ya sabar. Be, ntar diwarisin ke Aye kan? Apa diulang? Hah? Pernah dengar istilah ladies first gak? Dahulukan wanita. Jadi bisa aja Babe ngewarisinnya ke Aye. Aye juga mau lah. Paling buat Aye. Belum apa-apa lu udah pada rebutan. Udah deh, Babe kagak jadi buka nih kotak. Buka dong. Lagian, emang pada ngarep Babe cepet almarhum? Pada ngarep warisan semua. Lu sih. Empok. Udah sama aja. Udah jangan ribut, buka Be. Ya udah. Ini Babe mau buka nih kotak. Lu semua pada tahan napas. Eneng, buang angin. Sedikit. Udah. Kabarnya nih, yang diundang ame Nyi Banda, temennya yang jauh, yang kaya, yang tinggal di kampung lain. Tetangganya di sini kagak ada yang diundang kecuali kita. Iyalah, kan aye Ki Demang. Ya lumayan lah, bini Nyi Demang juga diundang. Anak Ki Demang juga diundang. Aduh, kamu lucu banget sih, Mei. Iya, anak siapa sih nih? Nah, kita lah. Nanya lagi. Ini perhiasan segini banyak mau lu pakai semua? Ya iyalah, sekarang waktunya semua orang lihat koleksi perhiasan Ayu. Ya elah. Tunjukin semua koleksi lu mau pameran. Kalung banyak banget lah kayak kucing komplek. Ya, Be. Be, makasih ya, Be. Iya. Makasih ya, Be. Pesta ulang tahun aja udah dimeriahin. Kagak malu-maluin. Kalau bukan Babe yang biayain, tamu-tamunya dikasih kolak pisang kali. Kolak pisang. Emang lu mau buka puasa? Biasa aja tuh mata. Gak usah nyindir kayak gitu. Ya wajar lah babe lu mau ngeluarin duit lebih banyak. Babe lu kan boros. Lihat nih, Nya. Nya mah hemat. Makanya, Nya lebih kaya daripada babe lu. Lihat nih. Emasnya banyak kan? Gitu tuh Nyak lu. Gak pernah mau kalah, maunya menang terus. Seri aja kagak mau. Kok ada suara jerit-jerit? Konsernya udah mulai. Lah, emang kita ngundang band? Kita kan nggak ngundang band. Itu suara apaan dong? Tahu. Pur, di depan ada kerusuhan. Banyak tikus berkeliaran. Tikus. Tikus. Udah yuk kita keluar. Ayo, Be. Ayo. Keluar! Keluar! Rami! Ada apaan nih? Pada lomba lari apa bagaimana nih, Bang? Aduh. Ini pada mau pesta. Kenapa lo? Itu di rumahnya Ibanda banyak banget tikus. Acaranya bubar, semua orang lari ketakutan. Hah? Banyak tikus. Udah yuk, ayo pamit dulu ya. Banyak tikus emang ratusan tikus gitu, Bang? Iya, nggak tahu deh. Udah, kalau emang bener kayak begitu, ayo mendingan pulang sama Mei Mei. Bawa Mei Mei Daripada pulang nih. digigit sama tikus. Ayo, Mei. Ayo ngeliat ke sana dulu ya. Ih, hati-hati, Bang. Iya. Saya mencium aroma-aroma makhluk lain. Kamu pasti berasal Pinter banget anak babi yang sebatang kara ini. Semata wayang, batang kara salah. Udah, Renata istirahat dulu. Semoga demamnya cepat sembuh. Yaudah, sekarang tiduran ya. Badan aku udah enakan. Bener, badannya kagak panas lagi. Terima kasih ya, Bu. Sama-sama. Renata, inget ya, cepet pulang. Di bumi bahaya. Lebih lambat lebih baik. Lebih cepat lebih baik. Oh, itu maksudnya. Ah, yaudah, ayo pulang dulu ya. Renata, cepet sembuh ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makasih ya. Iya, sama-sama. Sekarang gue tanya sama lo. Kenapa nanya apa lu sama gua? Di sini. Apa? Orang kaya. Orang sukses, orang kaya. Nanya sama lo. Nanya apa? Lo bisa sukses, bisa kaya begini kerjaan lo apa? Businessman. Wow, bisnismen. Gua kan gua sibuk banget ini gua. Gak sukses. Bentar, ada yang nelfon. Ada yang nelfon. Wih. Masa Allah Isyana. Isyana. Isyana bisa nelfon. Iya. Halo baby. Baby. Udah kamu bobo duluan aja nggak apa-apa. Pokoknya nanti malam aku datang makanan kucing ntar aku habisin. Makasih ya. Isyana. Isyana. Hebat. Ya udah deh, kita mendingan cari. Mendingan lu pada pergi dah. Jangan ngumpul di sini, jangan ngumpul di sini nih. Jangan ngumpul di nih, gua kasih duit nih, gua kasih duit nih lu sarang nih. Nih gua kasih sarang 40.000. 10.000. 10.000 bagaimana? Lu hitung baik-baik. Ini berapa ya? 10. 10. 10. 10. 10 berapa totalnya? 40. Nah, 40.000. Orang sukses. Orang kaya. 10.000. Bentar, gue ke warung deh ya. Mana lu? Makasih, Pak. Iya. Ada kembalian. Eh, makasih ya. Iya. Ntar kita ketemu lagi. Iya. Ih, jangan mahal ini. Segala ngumpul di lapak orang, gua kan mau kerja. Ah. Ah.